Близько 30 людей зібралися під стінами Ленінського районного суду Дніпра. Вимагають звільнити обвинувачених керівників Центру реабілітації «Майбутнє Дніпра». Їм інкримінують катування та утримання людей проти волі. Учасники акції, також керівники або клієнти подібних центрів переконані. Організації лише надають допомогу нарко- і алкозалежним, повертають їх до нормального життя у суспільстві. Тож зараз вимагають звільнити з-під арешту обвинувачених, адже, на їхню думку, ці не зробили нічого протизаконного. Розгляд справи триває. Мітингарі кажуть, це не перша акція і не остання. Будуть збиратися, доки обвинувачених не звільнять. Складывается такое впечатление, что у органов власти, в частности в полиции, в прокуратуре, изъявилось такое желание или хотение просто центра такого рода, мягко говоря, на них объявить облаву. Уже восьмой центр таким образом накрывает, приезжает с автоматами, ложит этих бедных пенсионеров, вот, к примеру, как в «Анте милосердия», их на пол, потом вывозят их инвалидов, по шесть часов держат, не пускают к ним адвокатов, потом их выгоняют. Они еще переворачивают и говорят, что мы эти организации сделали для того, чтобы привлекать людей и с них там какие-то получать деньги. Они просто не понимают внутренности нашего вообще, что происходит внутри центра, как оно происходит. Если бы они нырнули бы или пошли к нам на реабилитацию, пожили бы у нас бы, тогда бы они поняли бы, что мы занимаемся делом.